bas bulan Juli enda kita akan kebaktian secara Zoom. Labo berarti mengurangi perjumpanta ras Dibata. E maka i bas paksa enda, sibenaken me kebaktinta enggo ersikap kemahen Tuhan, Pendeta Dewi ras Pertua Surya Barus, si memandu kebaktianta rikutken situasi ras kondisi Zoomta. E maka, labo lit kita kari tedis kundul, tetap saja kita bagi si biasa kundul, erkite-kiteken bas Zoom. E maka mari sikuti kebaktin enda alu mehuli, teduh, tenang, gelah banci kari kebaktin enda erdalan alu mehuli. Man bandu kemahen Tuhan, Pertua Surya ras Pendeta Dewi, enggo banci ibenakenndu. Persilakan. Ya. Shalom, Mamanta kerina. Mejuah-juah. Terpuji gelar Tuhan. I bas wari enda jumpa kita i bas ibadah Minggunta tanggal 11 Juli 2021. Sigejapken keleng ate Tuhan tetap nemani kegeluhenta seh bas paksa enda. E makana la lit alasenta adi la kita terus ngataken bujur man Tuhan, janah erpengendes man Tuhan i bas situasi pandemi enda, janah i bas protokol PPKM enda, tetap sikataken bujur man Tuhan, janah tetap kita ngerembakken diri ras Tuhan, sebab penyertaan-Nya sempurna. E makana, mari sipesikap pusuhta, i bas kita muji Tuhan, i bas kita mpebadiaken gelarNa i bas wari Sabatna. Senina turang, sipuji Tuhan, jalanmu tak terselami. Jalanmu tak terselami oleh setiap hati kami. Namun satu hal ku percaya, ada rencana yang indah. Tiada terduga kasih-Mu, heran dan besar bagiku. Arti kehadiran-Mu selalu nyata di dalam hidupku. Penyertaan-Mu sempurna, rancangan-Mu penuh damai, aman dan sejahtera walau di tengah badai. Ingin ku selalu bersama, rasakan keindahan arti kehadiran-Mu, Tuhan. Jalan-Mu tak terselami oleh setiap hati kami. Namun satu hal ku percaya, ada rencana yang indah. Tiada terduga kasih-Mu, heran dan besar bagiku. Arti kehadiran-Mu. nyata di dalam hidupku. Penyertaan-Mu sempurna, rancangan-Mu penuh damai, aman dan sejahtera walau di tengah badai. Ingin ku selalu bersama, rasakan keindahan arti kehadiran-Mu, Tuhan. Penyertaan-Mu sempurna, rancangan-Mu penuh damai, aman dan sejahtera walau di tengah badai. Ingin ku selalu bersama, rasakan keindahan arti kehadiran-Mu, Tuhan, arti kehadiran-Mu, Tuhan. Nande bapa, turang ras senina, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur isehken kami man baNdu Tuhan, Kam enggo nemani kegeluhen kami Bapa, seh bas paksa enda, igejapken kami keleng ateNdu Bapa tetap ras kami. Bapa, i bas wari enda, ate kami mpebadiaken gelar Tuhan i bas minggu kami enda, Bapa. I bas ibadah kami enda, Tuhan, radu ras kami jemaat Cengkareng kerina, Bapa, si i rumah, ntah pe i ja pe ia, Bapa, si mengikuti Zoom enda. Ate kami ersembah man baNdu, Tuhan, ate kami muji gelar Tuhan, janah ate kami megiken kata Tuhan i bas wari SabatNdu. E maka Tuhan, pasu-pasuNdu kami i bas ibadah kami lewat Zoom enda, Tuhan. Tuhu, Bapa, i bas pandemi enda, la terselami kami jalanNdu, Bapa. Janah Bapa, i bas geluh kami, paksa si enda, tek kami Tuhan, Kam la pernah nadingken kami, sebab penyertaanNdu sempurna, Tuhan. RancanganNdu penuh damai, aman dan sejahtera walau di tengah badai. Bapa, pasu-pasu ibadah kami mulai pemenana seh pendungina. Bage pe Tuhan, kerina fasilitas si pake kami lewat Zoom enda, jaringan, pasu-pasuNdu Tuhan, gelah enda banci memperlancar ibadah kami, Bapa. Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, Kam si erkuasa, Tuhan, i bas ibadah kami enda. Rehlah Kam, Bapa, ku pusuh peraten kami, gelah malem ate kami, Tuhan, ersembah man baNdu i bas minggu enda. Terpuji gelarNdu si badia. Bage ka pe, Tuhan, pendeta kami pe enggo ersikap nehken kataNdu kentisik nari. Pasu-pasuNdu ia, Tuhan, gelah kai si ateNdu belaskenNdu man kami lewat pendeta kami, lewat kata si ibelaskenna enda, Bapa, jadi rema bas geluh kami, banci ipepanken kami kataNdu alu KesahNdu si Badia, pengasupNdu kami ndalankenca. Bage pe host si bertugas, janah kami kerina si bertugas i bas kami mendukung acara enda, pasu-pasuNdu kami kerina, Bapa, gelah alu bage, Bapa, banci erdalan alu mehuli. Terpuji gelarNdu si badia gundari nari seh rasa lalap. Sebab reh kami arah Yesus Kristus Tuhan kami, kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Puji Tuhan, jumpa kita i bas kebaktin Minggu enda secara Zoom. Pandemi COVID-19 langa ngadi. E maka, selaku kalak si tek, kita arus ikut nelamatken kerina jelma alu ikut aturen pemerintahta, gelah terputusken mata rantai penyebaran COVID-19. Malem ateta, seh ku bas paksa enda, kita kerina lit i bas kejuah-juahen. Pujilah Tuhan, seh rasa lalap. Senina ras turang, marilah siperdiateken lebe berita-berita i bas perpulungenta. Berita Koinonia, Majelis Runggun GBKP Cengkareng ngataken bujur man banta kerina jemaat Tuhan si enggo memberikan persembahan perpuluhen, persembahan ucapan syukur, bage pe persembahan janji iman, ras sebagena. Dibata si masu-masu kita kerina. Bage pe kebaktin kerja rani GBKP Cengkareng ilakoken i bas minggu kedua bulan Agustus 2021. E maka, runggun mpersingeti kita gelah ersikap nehken persembahan kerja rani si mehulina man Tuhan. Bage pe berita tambah anggota, enggo pindah tah reh senina turangta si tergelar Robi Surya Barus, emkap Bapa, Citra Roka Beru Ginting, emkap Nande, tengah jabuna, i bas runggun GBKP Laucih Klasis Medan Deli Tua nari, ku runggun GBKP Cengkareng enda. Keluarga kelengenta enda tading i wilayah sektor Pilipi. Berita diakonia. Berita sakit, kekelengenta si terpapar COVID-19 i bas perawatan i rumah sakit, enda banci sinen, lit empat kalak, Johnson Pelawi, tah pe Bapa Boban Pelawi, sektor Pilipi, i Rumah Sakit Mitra Kalideres, dua, Nande Boban Pelawi, sektor Pilipi, i Rumah Sakit Mitra Kalideres, keteluken, Nande Junake Ginteng, Direktur Jerusalem, i Rumah Sakit Mitra Kalideres, empat, Biring Ena, tah pe Nora Pertua Bapa Gita Sebayang, sektor Pilipi. Janah kekelengenta si terpapar COVID-19 i bas perawatan secara mandiri i rumah, lit 31 kalak. Enda banci sinen daftar-daftar gelarna. Jadi gundari sangana menjalani perawatan mandiri i rumah masing-masing. Bage pe kekelengenta si paksa i bas pemulihen kesehatan ras irawat i rumah, enda banci sinen, Jeprin Rosalina Beru Ginting, anak turang sinanta kita ras Ginting, sektor Jerusalem, duaken Pertua Emeritusta Bapa Charles Sembiring, teluken Samat Surbakti, bage pe narasta Bapa Ripel Ginting. Sitotoken gelah kerina kekelengenta enda lampas pulih bas penakitna nari, Tuhan Yesus si masu-masu. Berita sekretariat, bagi si enggo i-share i bas warta Jumaatta, makana jadwal perpulungen jabu-jabu, bage pe PA-PA, Mamre ras Moria, la lit perubahan. Janah runggun GBKP Cengkareng ngucapken man banta kerina kam si merayaken hari ulang tahun kelahiren periode 11 seh 17 Juli 2021, bage pe ulang tahun perjabun. Dibata si mereken pasu-pasu, keriahen ukur, kesehatan man banta kerina, si menyempurnakan kerina ukurta meriah. Sebab umur panjang, panjang perjabun, sumberna i bas Dibata nari. Maka selamat man bandu, man kam si merayaken ulang tahun kelahiren bage pe ulang tahun perjabun. Sibarem momo, tah pe penakan momo i bas minggu enda. Senina ras turang, i bas kebaktin minggu sendah, igelari pe Minggu Peningkatan Ekonomi Jemaat. Tuhan Dibata ersura-sura gelah kerina ngawani perpulungenNa nggeluh alu kejuah-juahen. La ngenca secara kiniteken, tapi pe i bas kegeluhen si tep-tep wari. Kerina manusia enggo ibereken pemeteh ras kepentaren, gelah manusia banci mpertahanken kegeluhenna bage pe ngembangkenca. Kinitekenta selaku warga gereja arus ngelakoken perentah Dibata. Alu bage, kegeluhen jabunta, masyarakat ras kerina jelma nggeluh alu sejahtera. Pakekenlah talenta si nibereken Dibata e guna meningkatken perekonomianta. Turang ras senina, mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si Badia, i bas kehamaten ras keriahen ukurta. Asa bancina, mari sipuji Tuhan i bas inganta sekalak-sekalak, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 329, bait 1 bage pe 12. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan Yesus si benaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa si mada kegeluhen manusia, AnakNa Yesus Kristus si jadi ulu kepentarenta, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap pelimbarui gegeh ras kepentarenta. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 erdahin, lampas medak dingen melawen tunduh. Sabap Tuhan mereken rejeki man kalak si kelengina, tupung si kelinina, sangana tunduh. Masmur 127 ayat si peduaken. Mari siendeken, Kitab Ende-enden 335 bait si pemena ras si peduaken, Tuhanku si ngaturkenca. Tuhanku si ngaturkenca, Tuhanku si ngajarisa, Tuhanku jadi gurungku i bas kerina geluhku. La lit ngasup la gegeku, ndalani wari-waringku, tundalenku ka Dibata si perkuah ras erkuasa. Senina turang perpulungen Tuhan Yesus, sama paksana kita ngogeken responsoria puji-pujin kerna kiniulin Dibata si tetap. Aku ras Pertua Surya Barus kari berbalas-balasen, jenari kam i bas rumahndu sekalak-sekalak alu tetap tertutup mute-na, banci radu ras kita kari ngogekenca. Sura-sura Tuhan man banta, gelah kita nggeluh alu kejuah-juahen. Malem ate kami nggeluh i bas sura-suraNdu, o Tuhan, terpujilah Tuhan. Guna nehi sura-suraNa e, enggo ibere ras ipake Tuhan pe pemeteh ras perukurenta. Bujur, o Tuhan, terpujilah Kam, meherga kal iakap kami diri kami ibahanNdu. Tuhan mereken kebebasen guna nggeluh sue ras sura-suraNa saja. Terpujilah Dibata i bas kiniulinNa. Amin. Mari siendeken Kitab Ende-enden 421 si pemena ras si peduaken. Sipujilah Dibata, pebinkenlah gelarNa, kataken bujur bas kerina paksa. Senang tah susah, kataken bujur. Inget Dibata, inget kekelengenNa, geluhta enda Ia si nepasa. Inget Dibata, inget kuasaNa, la lit metahat i lebe-lebe. Senina ras turang perpulungen Tuhan Yesus, semepaksana si oge Pustaka Si Badia, bagin si pemena Injil Lukas, bindu 16, i bas ayat 10 seh 15. Lukas, bindu 16, ayat 10 seh 15. Bagenda katana, ogeken kami, ise pe si tutus i bas si kitik, tentu tutus pe ia i bas si mbelin. Ise si la bujur i bas si kitik, tentu pe la ia bujur i bas si mbelin. Dage, adi la kam tutus i bas erta doni, labo ibereken man bandu erta si tuhu-tuhu. Janah adi la kam terteki nandangi sikerajang kalak, ise nge si nggit mereken ertandu jine man bandu? Labo mungkin sekalak juak-juak dua tuanna. Sabap adi bage, ugapa pe nembeh atena nandangi si sekalak, janah si sekalak nari ikelengina. Sekalak ihamatina, janah sekalak nari ihinana. Kam la banci erkeleng ate man Dibata, janah erngena ate man erta doni enda. Kerina si ikataken Yesus e ibegi kalak Parisi. Perbahan ia rangap nandangi duit, e maka icacina Yesus. Tapi nina Yesus man bana, "Kam pekulah-kulahndu bujur i lebe-lebe jelma si nterem, tapi teh Dibata nge isi pusuhndu. Sabap kai si meherga iakap manusia, la kap lit ergana i bas Dibata." Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Ras kita ertoto. Isehken kami melala bujur kal man bandu, Tuhan, i tengah-tengah pandemi COVID-19 si langa ngadi enda, janah pe reh nteremna kami terpapar COVID-19. Tapi tetap megah iakap kami nggeluhken kegeluhen kami tengah-tengah situasi enda. Sebab lit Tuhan Dibata si tuhu mediate nandangi kami, si la pernah nadingken ras ngelupaken kami. E maka i bas paksa enda, Tuhan, aminna pedauh-dauh pe kecibal kami i bas kebaktin Minggu arah Zoom enda, ersada ukur kami, ersada tendi kami, Tuhan, sebab Kam tetap ngiket kami i bas keleng ate si mbelin e. E maka ngataken bujur kami, janah terpuji termulia Kam. I bas paksa enda, o Bapa, ipercayakenndu kami nehken kataNdu, kempak kerina ngawan ni perpulungenNdu si tergabung i bas Zoom enda, bage pe arah YouTube GBKP Cengkareng. Ipasu-pasundu kami megiken kataNdu, gelah tambah pemeteh kami, tambah kepentaren kami, tambah keleng ate kami man bandu, janah rengasupna kami jadi pasu-pasu i bas masa-masa si sulit enda. Tuhan ngerana Kam, enggo sikap kami megikenca, i bas gelar Yesus reh kami kerina man bandu. Haleluya. Amin. Turang senina perpulungen ni Tuhan Yesus, i japa pe kecibalta i bas paksa enda, piga-piga kita i rumah sakit, janah si isolasi mandiri ka pe lit i rumah, ras deba-deba i luar kota. Terpuji Tuhan, radu ras kita ngoge Ulangen 28 ayat 1 seh 14, ena menjadi renungenta i bas Minggu Peningkatan Ekonomi enda. Ogeken kami Ulangen 28 ayat 1 seh 14. Adi ikutkenndu Tuhan Dibatandu, dingen alu tutus ipakendu kerina perentah-perentahNa si Kubereken sendah man bandu, ibanNa kam jadi bangsa si beliden asang bangsa-bangsa si deban i babo doni enda. Ikutkenlah Tuhan Dibatandu, maka kerina pasu-pasu enda jadi sikerajangenndu. Tuhan masu-masu kota ras jumandu. Tuhan masu-masu kam, maka kam ertuah, bayak, maka nterem pupusndu, melala pagendu, melala lembundu, ras biri-birindu. Tuhan masu-masu sinuan-sinuanndu, ras pangan si nibahan i bas sinuan-sinuan e nari. Tuhan masu-masu kerina pendahinndu. Tuhan naluken musuhndu adi perangna kam. Iperang musuhndu kam arah sada dalan, tapi kiam ia nadingken kam alu marpar merak. Tuhan Dibatandu masu-masu pendahinndu, ras ndemi lumbung-lumbungndu alu gandum. Ipasu-pasuna kam i bas negeri si iberekenNa man bandu. Adi ikutkenndu Tuhan Dibatandu, dingen ilakokenndu kerina perentahNa, ijadikenNa kam jadi bangsaNa jine, sue ras si enggo ipadankenNa. E maka, kerina bangsa-bangsa i babo doni enda ngidah maka Tuhan enggo milih kam jadi bangsaNa, janah mbiar bangsa-bangsa e man bandu. Tuhan mereken man bandu nterem pupusndu, lembu ras page i negeri si ipadankenNa man nini-ninindu, maka iberekenNa e man bandu. I bas paksana ipesusurNa udan i bas perbendaharan kinibayakenNa i langit nari, janah ipasu-pasuNa kerina pendahinndu. Maka banci kam minjemken man bangsa-bangsa si deban, tapi la kam perlu minjam i bas bangsa si apai nari pe. Tuhan Dibatandu mahan kam jadi ikuten bangsa-bangsa si deban, labo jadi bangsa si ngikut-ngikut. Lalap kam menang, la pernah talu. Adi ikutkenndu alu tutus kerina perentahNa si Kubereken man bandu i bas wari enda. Tapi ula ndigan pe ilanggarndu perentah-perentah e alu dalan si apai pe, ntah nembah dingen erdahin guna dibata-dibata si deban. Amin. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan Yesus. Salom man banta kerina, janah salam sehat, salam kemenangan, salam damai sejahtera man banta si pulung i bas juma enda. Minggu enda igelari Minggu Peningkatan Ekonomi. Pasti ada beribu pertanyaan. Apanya yang mau ditingkatkan? Adi kapndu situasi enda enggo hampir 1,5 tahun, tanda petik, porak-poranda erkite-kiteken COVID-19, 19 masih mewabah dan bahkan tambah liar. Lenga ka PPKM darurat si jadi kebijakan pemerintah genduari Pulau Jawa dan Bali, janah kentisik nari mulai Senin di 15 kota atau kabupaten. Pasti latih kita ngukurisa, senina ras turang. Peningkatan ekonomi untuk jemaat GBKP i bas masa-masa sulit. Ya, kerina kita ngakui enda masa-masa sulit. Tapi sada hal, saudaraku yang terkasih, yang perlu kita tangkap dari liturgi ini adalah bahwa untuk menjadi berkat, menularkan energi positif bagi banyak orang, seharusnya, enda kinitekenta si ngerana ya, seharusnya tidak ada kata berhenti untuk tidak menjadi berkat. Adi kita sehat, erbuah page, melala rezekinta, dan menjadi berkat. Ini berulang-ulang diingatkan, itu kan hal yang biasa. Adi kapndu melala je dem kapndu perbendaharanta, si bagiken sekian persen, si salurken sekian persen, itu kan hal yang biasa. Tidak begitu istimewa. Tapi ketika kita sulit, ketika kita susah, ketika kita berjuang, meningkatkan kehidupan kita, untuk meningkatkan ekonomi kita, memenuhi lumbung-lumbung kita. Dan pada saat itu, tangan kita masih tersalur, tangan kita terulur untuk orang lain, untuk gereja, untuk Indonesia, untuk semua orang. Ini yang namanya luar biasa. E maka, lo padah adi aku, sungkunndu me bage, lo padah lit mejungut bas pusuhta. Ntah mecekurak bas ukurta. Sulit kap enda ateta. Minggu kedua kerja rani enggo deba momoken. Sange janji iman enggo sipepulung. Anjar-anjar silunasi. Lenga ka kolekte kebaktian Minggu, kolekte PJJ, kolekte PA-PA. Lenga ka adangen-adangen. Lenga ka iuren. Melala. Jadi ini kan bisa sedikit mengganggu kita. Semaka la kari sikejap, enggo numpahi kita tempa, kai kin deba e. Tempana gereja, ntah moderamen, ntah klasis. La ngidah kecibal jemaat. Labo situhuna bage. Sebab, saudaraku, yang perlu kita sadari bersama-sama adalah bahwa pada saat situasi apapun, ketika di sana kita masih mampu, enda baginku ninta, baginku si sue ras isi pusuhta, isi ukurta, me bage, ini pasti akan sangat berdampak luar biasa bagi orang lain. Kuakap, radu ras kita rusur megisa ningku me bagenda. Ya, selamat bekerja, selamat diberkati, lancar uang keluar. Rusur kubelasken deh. Karena yang saya imani, kalau lancar uang keluar, pasti lancar masuknya. Kai pedarat adi la lit si masuk? E maka pedaratlah lebe, gelah masuk man Dibata. Itu yang saya tahu, saya imani. Adi kita ngasup, ola kurang-kurangi, ola urak-uraki adi ngasup. Me lit ia kinitunggungan situhuna senina turang. Kuga kita banci jadi pasu-pasu man kalak. I bas kita pe la kurang, i bas kalak seh kal terakapna. Me payung e. Apai ka kap i bas masa genduari enda? Melala si terpapar. Kami baru berdoa dengan klasis Jakarta Banten. Lebih 260 kalak seklasis enda saja ya. 260 kalak. Enda me kira harus ilayani. Labo soal diakoni, enda labo kalak ngarapken diakoni. Tapi e me tanda keleng ate gereja. Semaka Jakarta Banten sudah bikin crisis center khusus me bage untuk COVID-19. Itu perhatian gereja atas situasi bangsa enda. Piga-piga waktu si lewat, Bapak Presiden kita terkasih Jokowi mengajak kaum ibu nina, pernanden nina, ibu rumah tangga, dan juga mahasiswa menjadi relawan COVID. Karena tenaga kesehatan, ya, sudah kolaps. Bukan mereka tidak mau melayani, mereka sudah kekurangan tenaga. Mera durasi teh. Mereka juga jadi korban. I bas, katakanlah, melayani, ya, semua orang-orang yang terpapar COVID-19 enda. Maka kami pe tengah-tengah jabu enda, lagi katakenlah spektakuler kel me bage, kuban kami baju kos kami relawan COVID-19. Ya, paling tidak kami pergi ku tiga, me bage ku tiga Pancur Batu, Pajak Pringgan, jenda pajak nina di tiga-tiga enda, pajak Melati, me bage. Oke, pake kami baju kami ndai, je singetken kami kalak, pake maskermu. Kalau tidak kami gak jadi belanja. Memang sekali rugi kap nila kami sahun belanja, bage ia. Jadi, ada upaya, saudara, untuk kita bisa menyelamatkan bangsa ini. Jadi, maka perlu peningkatan. I bas kita kerina si pulung enda. Si pertama, si perlu tingkatken adalah sue ras temanta. Tutus erkiniteken, tutus kar dahin. Imannya dulu tingkatkan. Enggo ogenta ndai, be jelas. Tidak mungkin ada berkat-berkat. kupasu-pasu jumandu, kupasu-pasu lembundu, kupasu-pasu biri-birindu, kam jadi bangsa si mbelinen asangken bangsa-bangsa si deban. Kam tetap menang perang, aku merangisa, aku naluken gerak musuhndu," nina Dibata. Tidak mungkin itu terjadi otomatis, saudaraku, kalau kita tidak melaksanakan Ulangen pasal 28 ayat yang pertama. Adi, itu jelas kata Alkitab. Adi ikutkenndu Tuhan Dibatandu, tutus kam make katana, perentah-perentahna, kubereken man bandu. Jadi, iman, hubungan, keintiman, kerembaken ras Dibata e, e lebe itingkatkan. E lebe. Gundari, mari min kita merenung. Apakah ada yang kita sanggup hidup dengan situasi ini tanpa berserah kepada Tuhan? Tanpa minta pertolongan Tuhan? Ahli segala ahli sudah berusaha, saudaraku, memberikan statement, memberikan petunjuk, dan bahkan segala macam cara mengatasi COVID. Ahli segala ahli, ya. Dan terakhir ini, tah kai deba gelarna mutasi COVID ndai. Kemarin ada Delta, ada Kappa, ntah kai deba. Lanai bo siangka. Jadi ini menjadi sebuah kesadaran man banta bahwa kerembaken ras Dibata, tutus erkiniteken bagi kita jum genduari enda, enda me cara gereja melayani kita. Puji Tuhan. Jadi alu kita tutus erkiniteken e, e maka janji Dibata jadi man banta, kupasu-pasu jumandu, kupasu-pasu pendahinndu, sinuan-sinuanndu, kupasu-pasu asuh-asuhenndu. I bas Dibata masu-masusa e, enggo ieteh Dibata kai si jadi keperlunta. Sadi la kita tutus erkiniteken, maka erdahin e pe labo kita tutus. E bage. Melala kalak genduari, ya, ergai nari kin enda lakoken kerina ke. Lanai bo jelas kal kegeluhen enda. Melala enggo bage, melala kalak gundari enggo putus asa, tawar hati. Orang-orang tidak lagi punya semangat. Kai pe lakokenna gelah enggo lakoken saja. Lanai ia peduli, lanai mediate. Melala. Dan yang lebih parah lagi, saudara, ya, erkiteken semakin mewabah akapndu COVID-19 enda ndai me bage. Ya, ku Dibata memang la ia mediate. Tapi hanya kerja, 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 mencari, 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 mendapat, mendapat, mendapat. Bage, ya, beberapa kasus terjadi panic buying misalnya, ya kan, menumpuk. Bage melala kang. Enda, puji Tuhan, ada beberapa orang, ini memang saya labo kira kal terikut-ikut YouTube-YouTube enda berita-berita me bage, tapi ada pula orang dia jual rumahnya 4 M, Anisa Bahar, ini penyanyi dangdut me bage. Dia bilang apa? Ya, kalau rumah ini laku, jelas. Ya, untuk bisa tolong orang-orang yang katakanlah terpapar COVID, membantu pemerintah. Agnes Mo misalnya, dia dirikan rumah sakit. Bage. Ini orang-orang yang katakan peduli. Bage, nandangi situasi enda. Aminna pe memang miris kang kita. Bagenda akapndu COVID merajalela me bage, melala kalak terpapar, mon-mon pemakamen e pe lanai bo kataken teratur, lanai terurus. Je ka akapndu ia menari-nari dengan sabu, dengan narkoba. Je ka akapndu ia pamer harta, ya pamer naik apa, jet pribadi, jalan-jalan keliling dunia, keliling Eropa. Kita akapndu ndatken vitamin C pe latih nari. He, si obat cacing ndai ban ikataken jadi obat, jadi vaksin ndai kai, jadi obat COVID ndai pe tiba-tiba enggo rempet naik hargana. Kai bage. Ini kan miris kita. E maka genduari selaku kalak GBKP, ibabai kita yang pertama tutus erkiniteken gelah lit solidaritas kita terhadap situasi ini, terhadap keadaan ini. Alu rezeki si ibereken Dibata, adi erdahinlah kita pasti lit rezeki. E maka tutus e lebe erkiniteken. Adi erdahin kita tutus, bisa berbahaya kita. Nah, kita kan tahu ungkapan ini, hedonisme, materialistis. Kita jadi orang-orang yang nanti hanya akan jadi konsumeristis. Ngenca. La kita peduli, sepenting aku besur. La kita peduli, sepenting lit sikerajangenku. La bage. Jadi, senina turang kekelengen ni Tuhan Yesus. I bas masa-masa si bagenda rupana, pebelin i bas ukurta. Pebelinna bagenda. Kai nge si banci kubahan, kulakoken, nandangi senina turangku, nandangi gereja, bangsa, negara, i bas paksa enda? Me e lebe lit. Gelah terbuka matanta, terbuka pusuhta, terbuka cupingta. Me bage, guna banci katakenlah nggencapken ngidah situasinta enda. Jenari mulai kita berpikir, apa yang bisa kuberikan, apa yang bisa kulakukan. Kita kalak GBKP genduari enda, ya jelas. Kita kan hampir tidak aktivis satu orang pun enda, me bage, labo anggota dewan, ya kan? Enggak. Tapi paling tidak adi aku sungkunndu, ya melalui kolekte-kolektente. Ya, salah sada lah. Si banci silakoken misalna untuk kita banci nampati negaranta enda, nampati gereja, nampati masyarakat i sekelewetta. Jadi senina turang kekelengen ni Tuhan Yesus. I bas paksa enda, iajuk kal kita kerina. Ipindo man banta kerina. Gelah tuhu-tuhu nepet ukurta kepak Dibata e si pemena. Bagi nina Matius pindu 6 ayat 33, "Darami lebe kinirajanku, lakoken si ngena ateku, maka kerinana kutambahken, kucukupken man bandu." Jadi tetap yang pertama, yang utama adalah Tuhan saja. Jenari maka bereken Dibata kepentaren, bereken Dibata pemeteh man banta guna ngelakoken, ya, kai si banci silakoken, pendahin kai si banci sidahiken. Aminna pe mungkin piga-piga kita harus alih profesi, tidak menjadi masalah. Ya kan? Tidak menjadi masalah. Pokoknya kita mengerjakan, paling tidak bagenda. I bas kita ndahi dahin e, si lang-langna, kita lebe lanai mensampaten. E lah lebe. Me mantap e. Kita lah lebe la mensampaten. Sebab lit i bas kita, lit nakanta, lit panganta. Kita lah lebe. Puji Tuhan, puji syukur. Bereken Dibata arah kita guna nampati kalak si deban. Jadi orang Kristen, saudaraku, dilarang diam. Dilarang stagnan. Dilarang berkata, "Adi bagenda nari enggo me." Itu dilarang kita itu. Kai pe banci dahiken genduari enda. Jadi, yang selanjutnya adalah, ya, bukan hanya selalu kita berbicara butuh uang. Ya, mungkin adi konteks kam i Jakarta lah ningen, ntah la kam, kataken lit lahan nuan-nuan, misalna. Adi Medan enda banci denga lit lahanta nuan-nuan, misalna. Suani kam ndu sere gedang-gedang jumanta e. Suani ka cina pe bage. Ntah kai deba suani. Dan katakan tu orang, jika Anda perlu sere untuk bikin terapi uap, ambil di ladangku. Misalna, kalau kam perlu cabe, mau bikin sambal balado, ambil di ladangku, misalnya. Dan ambil secukupnya, misalnya. Me melala cara. Melala cara si banci silakoken. Jadi, tetaplah kita fokus, saudara, kepada panggilan Tuhan. Bahwa kita anaknya, kita miliknya, kita bangsanya. Ini yang pertama. Yang kedua, ibereken Dibata pemeteh, kepentaren, budi, otak, kengasupen, talenta, karisma, potensi. Me bage, untuk bisa meningkatkan perekonomian kita. Bage kataku ndai, si lang-langna kita lanai mensampaten. Gelah banci nterem kalak tersampati. Jadi, i bas situasinta genduari enda, ola erbahanca bene ukurta. Ola erbahanca lanai ateta ngelakoken kai pe bas situasi genduari enda. Jadi sipindo gegeh man Tuhan. Kai si banci kulakoken Tuhan, guna aku tetap jadi pasu-pasu man kalak si deban. Sukutenta, penggurunta, e me kap Tuhan Dibata saja ngenca. Memang sakit kita rasa, hancur hati kita ngidah situasinta genduari enda. Tapi mari mengalir. Adi nina Bapak Jokowi, mari berdamai dengan keadaan. Mari kita ikhlas menerima segala sesuatu. Dan mari lebih lagi menundukkan diri di hadapan Allah. Dan mari lebih lagi minta tolong kepada Tuhan. Adi Pustaka Si Badia ndai jelas nina ayat 14, "Ola ndigan pe langgarndu perentah Dibata, alu nembah dingen erdahin man dibata-dibata si deban." Ola ndigan pe e ilanggarndu nina. Selangen ate Dibata adi kita erdua Tuhan. E jelas i bas pengogen si pemena. Adi dua tuanndu nina, pasti si sada e ngena atendu, si sada e enggo cikurakenndu me bage ia. Lo banci dua-duana ngena ateta, adi enggo dua je bage. Adi sada ngenca, ya memang kita terarah, tertuju, fokus kepada yang satu ini. Tapi adi dua bandu, enggo mulai ibanding-bandingken. Bage ia. Jadi Allah kita dalam Yesus, saudara, mengajak kita untuk sungguh-sungguh memberi hidup kita sepenuhnya hanya kepada Dia saja. Maka tek aku, masa-masa si sulit si bagenda rupana pe, ya, Allah pasti terus bekerja, menolong kita, memberi sukacita kepada kita, dan solidaritas kita nandangi kalak si deban pasti juga akan semakin dibangkitkan oleh Tuhan. Sebab em genduari si ipentingken, iperluken i tengah-tengah kegeluhenta. E maka selamat tutus erkiniteken man banta kerina, selamat ka tutus ndahiken dahin si lit, ntah pe tutus ndahiken dahin si atendu ka ikembangkenndu banci saja me bage. Sulit ninta pe bagenda, ya melala kang kita enggo berkembang usahana bage. Jadi buka Dibata dalan e untuk apa? Ingat untuk apa? Oh iya ya, supaya aku semakin bisa memberkati orang. Di rumah Tigan ini ada pohon pokat di depan sana, melala buahna, ada durian, ada rambutan. Aku bilang sama Tigan, tidak boleh dijual, tidak boleh dilelang. Ya bage ningku, yang sekali ini tidak boleh dijual, tidak boleh dilelang. Untuk apa? Yang tai si reh, ntah reh kena ku Medan. Adi lit denga la buahna, banci boti kena. Asa ngasupndu. Pokat dia ro lebente. Adi rusur lelangken ku sebelah 10 juta, 20 juta. Bage, untuk sekali ini tidak ada yang bisa dijual yang mana pun, ningku saja. Bage. Untuk apa? Biar jadi berkat untuk orang lain. Iya kan? Ada rambutan berapa pohon itu. Ada lengkeng, ada apa lagi karina? Matoa. Oh. Ada manggis. Macam je. Cina kusuan sange kebetulan ya bayungen. Lo dalih ya. Lo ka kerina banci me bage. E pe, kebe kusuan sange 1000 batang. Mate kami kena lahir buah. Tapi untuk masak-masak sendiri bisa. Tapi la kena harga laku tiga pe. Oke, nggak jadi masalah. Nggak usah pula kita pusing-pusing tujuh keliling, ya kan? Enda sangan aku bangun sapo doa. Apa ya Tuhan yang bisa kulakukan menolong orang? Kubikin sapo. Kitik-kitik je. Gelah banci kubaba ku juma, ertoto i juma. Saja nge ateku kuban. Pokoknya apa yang bisa dilakukan? Menolong orang. Adi mbelin-mbelin ban, la kita ngasup. Pe bage, aku sempat sama hari semalam. Ih, mantap kali tempat itu, Pandita. Bisa jadi retreat center katanya. Kau doakan aja hari ini, ningku. Kau doakan, mudah-mudahan, ningku kalah. Ia bage ka pengidahna, mantap ka kap pengidah hari enda ateku ka. Kayaknya masih bisa bikin sapo ukuran 4 kali 4. Saja lebe, kidik-kidik lebe. Nggak usah dulu yang besar-besar. Yang penting jadi berkat. Em ia maksudku ndai nake. Maka saya percaya bahwa Tuhan pasti tolong kita. Situasi ini bikin kita tetap semangat. Ola lit kam la semangat. Please deh, minta tolong banget. Dari Medan ini kami doakan kalian semua. Orang kare kam nina, taba nari kap Pendeta Dewi, Medan ani, megi-megi berita kam kena sakit e pe, hancur hati kami. La terbanci jumpa nake. Si jenda pe bage, jumpai pe la terjumpai. Getem nge pusuh e. Tapi oh, ada cara lain, Tuhan. Saya menjadi berkat. Melala cara. Ya, maka sangap kita kerina. Kita terus berdoa supaya bangsa ini semakin diberkati Tuhan, pemerintah kita diberkati Tuhan. Dan kita percaya COVID-19 pasti berlalu. Ingat, COVID-19 bukan Tuhan. Dia tidak kekal. Tolong pegang itu. Dia tidak kekal. Walaupun beberapa kita tanda petik menjadi korban memang, me bage. Oke, tapi kita percaya Allah kita tidak tidur. Dan Dia tetap tolong kita dalam segala perkara. Jadi mari, jangan berhenti menjadi berkat. Amin. Ya, yang kira-kira kam, ya katakan, ya ningkulah bagian yang kira-kira kam dikasih Tuhan lebih, Ya, lebih ka berekenndu man Dibata. Bage saja. Adi kurang-kurang sitik je, ya, lo padah kurangi ka kal pemerendu, bage maksudku. Tetap kita semangat. Sada perarih kita, nama Tuhan dipuji, nama Tuhan dipermuliakan. Ya, Dibata si masu-masu kita kerina, tetap sehat, tetap luar biasa. Kita berdoa. Bujur melala, Bapa kami si ni Surga. Terpuji Kam, arah kataNdu si enggo ningetken kami, si enggo ngajuk kami, gelah tetap kami kerina rembak ras Kam, Tuhan. Amin pe sulit masa-masa si genduari ibentasi kami, tapi tek kami mata Tuhan natap kempak kami. Icukupindu keperlun kami, jenari pe tetap erburak-burak pusuh ukur kami, guna banci jadi saluran berkat man kalak si deban. Tutus kami erkiniteken, tutus ka kami ndahiken dahin kami. Terpuji mulia Kam, i bas gelar Yesus. Haleluya, haleluya. Amin. Senina turang kekelengen ni Tuhan Yesus, i bas inganta sekalak-sekalak, mari kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage melaskenca. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Pateluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Puji Tuhan, genduari sipesikap persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata, bagi biasana kari ilaporkenndu kempak kerina pengurus PJJ-nta gelah kari icatatkenna. E maka, i bas kita nikapken persembahenta, nina i bas Pustaka Si Badia si jadi palas, Kolose bindu 3 ayat 17. Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana, ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata, Bapa arah Ia. Amin. Siendeken Kitab Ende-enden 334, bait si pemena, Tuhan kap si empuna geluhta. 2020 enda. Enggo sibegiken kerina puji-pujin i bas kerina sektor. Sigejapken maka i bas kerina situasi, Tuhan tetap mbereken serpang pulah man banta. Mari siangkatken pujin enda, Tuhan kap si empuna geluhta. Tuhan kap si empuna geluhta, gegehta Ia si merekenca, kiniteken pe ras pemetehta, e pe Ia si jujurkenca. Ia kap erbahanca kita sangap, tetaplah man Ia kita ngarap. I reh susah kena serpang pulah, tendi kula mejuah-juah. Man kalak si tetap ngarap ras ernalem man baNa, tentu iberekenNa kejuah-juahen. Mari dage siendesken persembahenta, nehken bujur man Tuhan si enggo erkeleng ate man banta. Dage tetaplah bulat ukurta, geluhta pe lalap min erguna, lagu langkah pe la sia-sia, gelar Tuhan la ermulia. Adi jumpa kita si mesera, pengarapen ula kal min pera. Perpulungen Tuhan Yesus si nimuliaken Tuhan, marilah kita bersehati, bersepakat di dalam doa syafaat. Mari kita tundukkan hati, roh, dan jiwa di hadapan Allah kita. Kita memohon pertolongan-Nya atas kehidupan kita. Bapa kami si ni Surga, la kal ate kami erngadi-ngadi ngataken bujur man baNdu. Erkite-kiteken Kam kap Tuhan kami si mbelin, Tuhan kami si mbisa, si mediate nandangi kami, si ngkawali kami katawari paksa pe. Sangap kami kerina, kejuah-juahen kegeluhen kami, sebab kerembaken kami ras Kam, em kemenangen kami. Bapa, bujur melala, i tengah-tengah kebaktin minggu kami GBKP Cengkareng, secara Zoom bage pe YouTube, enda banci ilakoken kami. Tuhan, amin pe memang lit akap kami si kurang i bas kebaktin enda, sebab la kami banci jumpa bagi biasana kami jumpa petala-tala, sisalamen, rende ras-ras, erbolo-bolo. Enggo sada setengah tahun Covid enda, Bapa. Bagem secara virtual perjumpaan kami. Tapi si penting man kami e me kap, Kam tetap lit i bas kegeluhen kami, janah kami tetap nggeluh i bas kataNdu saja. Em ia kemenangen kami selaku anak-anak Tuhan. Tuhan, iendesken kami man baNdu gerejaNdu GBKP Cengkareng, i bas kerina bentuk-bentuk pelayanen si lit i bas masa-masa pandemi Covid-19 enda. Gelah Kam tetap si mereken kengasupen man gerejaNdu, ngelai perpulungen, ngelai jelma si nterem, masyarakat, bage pe ikut muat bagin i bas keselamaten bangsa enda. BerekenNdu gegeh ras kepentaren, kempak kerina serayan-serayan Tuhan, baik pertua diaken kami, emeritus kami radu ras Nora Naras ras keluarga kerinana, bage ka pe pengurus PJJ, pengurus kategorial, tim IT, koster gereja, ras kerina anak-anak Tuhan si muat bagin i bas bentuk-bentuk pelayanen i tengah-tengah gereja Tuhan, baik musik, singer. Tuhan, Kam si mereken keriahen ukur ndahiken dahin enda. Kerina enda mulia i adep-adepenNdu. Ras kerina pe, nggawen perpulungen Mamre Moria Permata, Saitun ras anak-anak. Kam si masu-masusa Bapa, ersada perarih, sepengodak, sepengoleh, i bas tetap mbangun gereja Tuhan, tetap mereken si mehulina, gelah gereja Tuhan GBKP Cengkareng tetap jadi gereja si nggeluh, erbuah meramis, tuhu-tuhu jadi pasu-pasu i tengah-tengah doni enda. Kerina kegiatan i bas sada pekan mendatang pe, baik PJJ, baik PA, baik sermon, kerina enda pe iendesken kami man Tuhan. Tetap berekenNdu semangat man kerina kekelengen kami, senina turang kami, i bas kerina kegiatan-kegiatan gereja enda. La lit si nerapken bana, la lit si kote, la lit si mene ukurna, tapi tetap tertantang guna jadi anak-anak Tuhan si naluken doni enda, naluken kinigiten daging. Bage pe kerina kecibal kiniliten ngawan perpulungenndu i bas dahin-dahinna ipasu-pasundu, o Bapa. Tambah-tambahkenndu rejekina, janah pengasup ia guna bertahan, guna berjuang i tengah-tengah situasi si lit enda. Bage pe anak-anak kami, baik permata, baik remaja, si genduari enda harus ka berjuang i bas studina, lalan genduari secara daring pe, Tuhan memberkati. Gelah ola kami sempat anak-anak kami enda bene erkite-kiteken tawaren-tawaren teknologi informasi si lanai selektif anak kami. Tapi kami percaya anak-anak kami tetap lit i bas rancangan ajaib Tuhan. Sukses ia kerina, janah si kuliah, kerina mejile perkuliahenna, SMA, SMP, mejile kerina si berjuang ka memasuki SMA, SMP, ntah pe kuliah universitas tertentu, Oleh karena berkat-berkat Tuhan, maka semua anak-anak kami jadi anak-anak si luar biasa, jadi kebanggaan man kami kerinana. O Bapa, paksa enda pe, i tengah-tengah situasi COVID-19 si mewabah enda, itotoken kami senina turang kami, Tuhan, si sangana irawat i rumah sakit, lit empat kekelengen kami si ndai enggo imomoken, sangana itangani tenaga kesehatan. Tuhan memberkati, Tuhan mereken ketenangan ukur, semangat, COVID pasti bisa dikalahkan. Bage pe senina turang kami, si isolasi mandiri genduari i rumah, i bas momo kami lit 31 kalak. Tuhan memberkati. DameNdu lit i bas ia kerina. Janah pedauh Tuhan kebiaren, karun ate, si erbahanca imunna turun, kinitekenna turun. Senina turang kami isolasi mandiri genduari pe tetap lit i bas keleng ate Tuhan saja. Ras kekelengen kami, si la erleja-leja pe kami guna tetap mabasa i bas pemulihan kesehatenna. E me kap anak kami Ceprin, Pertua Emeritus Bapa Charles Sambat Surbakti, ras kekelengen kami Naras Bapa Ripel. Enda pe iendesken kami man Tuhan. Damendu, keleng atendu, liasndu, la pernah erleka i bas ia nari, tetap semangat ia mentasi wari-warina. Keriahen ukur i bas senina turang kami si berulang tahun, baik ulang tahun kelahiran, ulang tahun perkawinan. Tuhan, ingetkenndu kami arah ulang tahun enda. Kam si punana kegeluhen kami, kegeluhen senina turang kami enda. Sehat ia, panjang umur, semakin cinta Tuhan, dan semakin menjadi berkat. Bage pe, la lupa kami ertoto Bapa kami si ni Surga, kerna bangsa kami, pemerintahan kami bas paksa enda, si terus berupaya Tuhan memutuskan mata rantai penyebaran COVID dengan mutasinya yang ada pada saat ini, Bapa, dengan kebijakan-kebijakan PPKM darurat i bas paksa enda piga-piga ingan, Tuhan. BahanNdu, Bapa, maka kebijakan enda, usaha pemerintah enda berhasil, Tuhan. Jenari ka pe kami selaku warga gereja, kami selaku warga negara Indonesia mendukung pemerintah. La kami terprovokasi, la kami termanipulasi alu berita-berita hoaks kerna COVID-19 enda, Bapa. Sebagai gereja Tuhan GBKP kami berdiri membela bangsa kami. Sebab ate kami bangsa enda tetap lit i bas keleng ate Tuhan saja. Mekuah atendu, Bapa, kepak kami kerina. Situasi kami enda, Bapa, mekuah atendu, Bapa. Ampuni dosa kami, Tuhan. Ampuni kesalahan kami, Bapa. Janah bahanNdulah kami tetap tek man baNdu saja, bahwa badai pasti berlalu. COVID-19 pasti berlalu. Karena kami tahu Tuhan mengasihi kami. Tuhan cinta kami. Bujur melala, o Bapa. Ras kerina pe program-program pemerintah nandangi rakyatna, Kam si masu-masusa. Teridah tuhu, Tuhan, si mehulina kal ate pemerintah kami lakokenna man kami. Gelah enda pe jadi sada semangat man kami, jadi pahlawan-pahlawan i bas ingan kami sekalak-sekalak. Bapa si ni Surga, ertoto kami pe nandangi kerina kecibal kiniliten kami si enggo ikut i bas Zoom enda, bage pe YouTube, bage pe kari ate iulangi ka Bapa ngikuti kebaktin enda. Bere man kami tetap semangat hidup, pengharapan yang tidak pernah putus. Sebab Tuhan kami tetap lebih hebat dari apapun, dari siapapun, di setiap waktu dan setiap kondisi. Bage pe kerina si enggo muat bagin i bas kebaktin enda, Kam si masu-masusa, Bapa. Melala denga kekurangen, erlajar kami i bas minggu-minggu si reh enda, kami reh ersikapna, gelah banci tetap ihadirken ibadah-ibadah si tuhu banci menyapa jemaat. Keke kiniteken kami, terbangun kami kerina, sebab kami enda sikerajangen Tuhan. Bage pe persembahen si enggo pepulung kami, Tuhan, pasu-pasuNdu. Arah persembahen enda pe, maka tole banci tersampati, terdukung kerina pelayanen-pelayanen gereja. Ras pengelolaan kerina persembahen enda pe, Tuhan si ngajarisa, erdalan alu mehuli kerina perbeliten gereja, sebab Tuhan tetap lit i bas kami. Bujur Bapa, ras kerina aktivitas kami sada wari enda pe iendesken kami man bandu. Tetaplah Kam mereken dame ketenangen ukur man kami, sukacita luar biasa man kami, janah kami tidak lupa menjadi berkat untuk banyak orang. Terpuji mulia Kam, reh kami man bandu, bas gelar Yesus. Haleluya, haleluya. Amin. Senina turang kekelengen Tuhan Yesus, mari siujungi kebaktinta enda alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 305. Lagi bilang baitnya ya, kan? Perpulungen Tuhan Yesus, marilah radu ras kita ertoto, bagi si enggo niajari Tuhanta Yesus ninta dage melasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Perpulungen Tuhan, bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari. Jadilah alat sura-sura Tuhan. Dame sejahtera Tuhan si pegegehi kam. Alokenndulah pasu-pasu idur Dibata nari. Kekelengen Tuhan Dibata si la ersibar, pengasup kam ndalani kegeluhen alu payo. Jadilah kam selaku perkakas Tuhan si maba terang Surga i bas doni si gelap enda. Gegeh Tuhan si ngkawali kam kerina seh rasa lalap. Amin. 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 Kerina ras turang, kebaktinta enggo dung. E maka mari kita bengket kentisik ku paksa teneng la ermusik, paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung, terpuji Tuhan, kebaktinta enggo radu mehuli, bujur man Pendeta Dewi. E maka bas Zoom lit 81 akun, YouTube lit 34 akun, alu perhitungan kami mungkin lebih dari 250 kalak kita si kebaktin bas pagi-pagi enda. E maka terpuji Tuhan bas kebaktinta. Kebaktin Zoomta i bas minggu si reh, enda kari ilayani Pendeta Maslon Ginting. Jadi mari ka kita siap-siap pagi kebaktin i bas minggu si reh. Ipetandaken kami, tolong host Zoomndu, kekelengenta si pindah ndai, Robi Surya Barus ras Citra Beru Ginting. Cuba Zoomndu, host. Ntah hadir kin ia? Ndai nina, mesera masukna erkite-kiteken payah internetna, Citra ndai enggo ngerana. Oh, ya. Adi bage ndigan-ndigan sitandaken. Ya. Kuakap labo lit hubungenna ia ras Pertua Surya masuk ke sajang ndai. Ola. Ya, maka senina ras turang, situasi pandemi enda benar-benar kal perlu kita ekstra hati-hati. Saran runggun, gegehi kerina man, minum vitamin, hindari stres, ras perbanyak tertawa. Tawa pe ula tawa si sada maksudku ya. Iya. Maka wari Selasa si reh kembali kita doa penguatan. Maka ban bandu kerina pengurus PJJ tolong listndu kembali apai si bandu doaken, ula si tading-tading. Sebelum doa, bereken kami kari ruang, dua kalak mereken kesaksin. Ntah lit atendu si bersaksi, uga gegeh Dibata nampati kam i bas masa pandemi enda. Dua kalak, ape adi lit, labo ipaksaken, ya. Jadi, akap kami bage me kebaktinta i bas paksa enda, terpuji Tuhan, bujur man banta kerina si melayani, sehat-sehat kita kerina, ulanai si magin-magin. Bujur, ibereken kami ruang kesempatan 10 menit, saling menyapa kita bas Zoom enda ras YouTube-ta. Bujur. Ya, tetap sehat semua ya, semangat ya.